Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Fernand Pikat. Hari ini kita mau pikat baru sendiri lagi menggunakan sakar pikat seperti biasa. Ini kita pikat nggak terlalu tinggi ya. Kita jongkok mikatnya ya. Semoga hari ini kita bisa dapat hasil yang memuaskan ya. Syukur-syukur kalau bisa syukur-syukur kalau bisa penuh ini empat-empatnya. Oke, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.
Oke, mantap teman-teman. Nah, hari ini kita bisa dapat 5 ekor ya. Jarang-jarang bisa dapat ini ya. Bisa bilang belum pernah dapat ini ya. Ya, yang satu dilepas ya. Oh, ini rusak satu ini patah. Jadi durinya udah patah. Nah, tadi turun bawah ya, langsung terbang. Oke, sekarang yang sisa tinggal 4 ekor ya. Tadi tuh kurasa yang lepas tadi nampaknya betina. Walaupun tidak lepas mungkin nanti langsung kita buka, kita rilis balik. Ini yang sisanya ini jantan muda, ini masih paruh kuning ya. Ini masih paruh kuning. Ini yang satu ini jantan tua. Banyak kali yang muda nih. Ini masih bintik merah. Ini juga masih bintik merah nih teman. Kita tadi dapat 5 ekor ya. Oke, nggak apa-apa lah. Walaupun udah lepas, pokoknya kita udah pernah lihat, berarti bisa masuk 5 ekor sekalian. Oke, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.